Aku tuh dulu adalah penderita asma. Gejala yang sering aku alami ialah batuk, dada sesak, nafas bunyi, dan juga badan gampang lemas. Udah cari pengobatan tapi nggak sembuh juga. Padahal kata dokter kalau misalkan gak ditanggulangi, aku bisa komplikasi seperti sakit dan infeksi paru-paru. Nah, untungnya ada teman yang menyarankan untuk konsumsi madu ring asma. Likasma itu formula madu dengan racikan bahan herbal terlengkap yang telah terbukti bisa nyembuhin penyakit asma dan saluran pernapasan kita. Komposisi likasma adalah madu murni, kayu manis, daun saga, habata sauda, daun cakar ayam, dan jahe yang diformulasikan secara khusus untuk menuntaskan segala macam gangguan pernapasan termasuk asma. Cukup dengan satu produk dapat terhindar dari berbagai gangguan pernapasan. Nah, tunggu apa lagi? Tentukan masa depan Anda dan mulai hidup sehat dengan Likasma.